Praise the Lord. Thank you, Jesus. Tamalie afiafi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Faamanuina lou suafa le Atua, tau lava ia te oe le viiga. Glory, hallelujah, Jesus. Amen. Hallelujah. Faafetai tele lo matou Atua i lenei afiafi. Ua matou valaau atu ia te oe le Alii e fesoasoani mai le Atua i le amataina o lenei faasoa, a o se auaunaga le Atua aua le tino o Keriso, aemaise foi le faafogafoga mai o Samoa aoao. Talo Tama i lenei afiafi, faamanuia le Atua i le matou faalogo i lau upu, faamanuia le Atua i le faafofoga o ou tagata paia, ae silisili le Alii i le tapuaiga mai maota ma laoa, auauna totofi a le Atua, tama ma tinā matutua, aemaise le Alii e Samoa ma le tino o Keriso. Matou faapea atu lenei afiafi, ia tumau atu ia te oe lou lava viiga, o mea uma matou te faia, ia viia ai lou suafa Tama. Lea le matou valaau, e auala atu ia Iesu lelei lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. E toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi, i lau faafogafoga, o lau sila maimoa mai foi ia i le auaunaga faaauau a le tatou Global Kingdom TV. E i ai le talitonuga ia ua faataotolia foi i tofaga lenei afiafi, ia lea foi ua tatou mapu mai i faiga taulaga, faiga viiga, ia o tapuaiga o lenei aso. Ae i ai le talitonuga o lo o tumau pea i tatou uma i le alofa silisili ese o lo tatou Atua, ia i lau maimoa mai ma lau faafogafoga mai, ia i le auaunaga faaauau a le tatou TV Kerisiano. E i ai le talitonuga, ia o lo o manuia i tatou uma i aao silisili ma le aao malosi o lo tatou Atua, ia o lo o faapena ona tatou malutia ai i taimi o faigata, taimi o le sologa lelei, taimi o le lukaluka o le tatou folauga, ia e leai se mea e mafai ona faataeseina i tatou ma le alofa tunoa o lo tatou Atua. Faapea atu lenei afiafi, e ofo alofa ma faatalofa atu tatou au faafofoga i auauna paia a le Atua o maoutou faletua, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo afua i lau maua, e faatalofa atu le tatou auaunaga i lenei afiafi i le suafa silisili ese o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, talitonu lenei afiafi, ia, o se auaunaga aua le logo puialiiina pea o le tatou atunuu, le finagalo o le Atua, ina ia mafai ona faatumauina ma faamausaliina lo tatou faatuatua, ia o tatou savavali i totonu o lenei lalolagi ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. E i ai le talitonuga, e i ai lou faamoemoe, e i ai le tatou faamoemoe ua mafua ai ona atofaina e le Atua le malae lena, le vaega lena, le nofoaga lena e te galue ai ma e auauna ai i le Malo o le Atua, ina ia faaolaina ma ia faamalosia se agaga mo le Malo o le Atua. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, e faatalofa atu i le tatou aiga, ia, o lo o i luga o upega tafailagi, ia, e silafia e le Atua lou suafa, silafia e le Atua lou loto, silafia e le Atua lou faasoa, silafia e le Atua lau komeni, silafia e le Atua lou loto tatala atu ia te Ia, ina ia au le feau o le talalelei i tuluiga o le lalolagi. Ia Tama, ia e momoli atu le agaga faafetai tele lava ia i latou uma lava o lo o faapena ona maua mai le tatou auaunaga i lenei afiafi, i uo ma paaga uma a le tatou auaunaga, aemaise foi o le tino Keriso, ia agalelei atu le Atua, faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. E i ai le talitonuga, ia lena ua e silasila mai i le tatou faasoa i lenei afiafi, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ia po ua faa-Peretaniaina, be transformed. Aleluia! O a lava fatiatamai o lenei savaliga o lo o tatou i ai, o a mea o lo o agai mai, o a mea o lo o faalavelave mai i le tatou ola faatuatua, ua na o le tagata ua liliuina o latou loto, ua na o le tagata ua faafouina o latou mafaufau, e le popole vale i se mea o lenei lalolagi, e le atuatu vale i se mea o lenei lalolagi. Amene. Aisea? Ua uma ona faamapuepueina i tatou e le Atua, ina ia o tatou o atu e fai nuu uma lava ma soo. Lea ua ia te i tatou le pule ma le mana ua auina mai e Tama, tatou te faaauauina ai le feau ma le galuega a le Atua. Ia lenei la afiafi o le a tatou faalogologo i le upu a le Atua, lenei afiafi ia tatou te maua mai le tusi a Roma lona mataupu e 12 lona fuaiupu e 2, e faapea lona faitauina, Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Amene. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Do not be conformed to the pattern of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Tama lenei afiafi, agalelei mai lau afio faamanaina i matou i le matou faalogo, i le matou tautala, i le matou faasoa, ina ia mafai Tama ona matou manuia faatasi i le feau o lou talalelei. Mai foi se tasi le Atua o maimoa mai lenei afiafi o lo o manaomia lou fesoasoani i luga o le ea, i luga o le fogaeleele, Tama agalelei atu lau afio, totonu o maota gasegase, totonu o ai o falepuipui, aemaise o i latou o lo o manaomia ni nofoaga latou te aumau ai. Tama, pai atu lau afio i lenei afiafi e ala i lau upu folafola, ona o Iesu lelei. Amene ma amene. E i ai le talitonuga o le fatu o le Atua ina ia suia o tatou loto ma suia o tatou mafaufau nai lo le suia o tatou tulaga. E sili atu ona naunau le Atua e sui o tatou mafaufau nai lo le suia o tatou tulaga. Aisea? Leaga foi a oo le taimi e fuataina ai o tatou loto, fuataina ai o tatou mafaufau, e leai se mea o le lalolagi lenei e mafai ona toe faasagatau mai ia te i tatou. Po o le a lava le mea e faasagatau mai ia te i tatou, e leai se mea e mafai ona toe faalavelaveina i le tagata ua toe fuataina lona loto, i le tagata ua sui lona mafaufau. Amene. Lea foi ua tatou i ai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi, tatou faalogo i tala o afā, tala o taua, tala o misa, so o se ituaiga mea o lo o tupu i lenei savaliga o lo o tatou i ai. A o le tagata e mau lona loto i le Atua, o le tagata e mau lana savali i le Atua, o le tagata ua inu i le lelei ma le matagofie o le Atua, e leai se mea e toe faalavelaveina i lona mafaufau. Do not be transformed to the pattern of this world, but let God transform you, let God transform us into a new person by renewing and by changing the way we think. Amene. Mea lea e tatou te faamaonia ai le upu a le Atua i le Tusi a Faataoto lona mataupu e 4 fuaiupu e 23. Fai mai e a le Afioga a le Atua, ia sili ona leoleoina o tatou loto i lo se isi lava mea, aisea? Leaga e tupu mai ai le amio. Aleluia. So se mea tatou te faalogo ai e muamua ai o tatou mafaufau. Amene. Viia le Atua, ae te le i faalogo i le afā na sau, ae te le i faalogo i le i tala o lo o agai mai luga o le upega tafailagi, e muamua fai ifo lou mafaufau ia te oe. A nei a faafefea le tatou aiga, o a mai tatou tapenaga, o a mai le tatou fale, o okay uma mea o le fale. Ae te iloa le faamalosi a le polokalame mo i tatou i lenei afiafi, ia sili ona leoleoina o tatou loto i loo mea uma lava. Amene. Aisea? Leaga e tupu mai ai le amio. Praise God. Ae te le i alu la i le faleoloa e fai lau faatau, ua leva ona i lou mafaufau. Leaga ua fai ifo lou mafaufau, e tatau ona lava ni mea i totonu o le kapoki. Amene. E tatau ona lava ni a tatou tapenapenaga o le afā lea o le a sau. Ia na te silafia le igoa o le afā. A o le tagata e na te leoleoina lona loto, o le tagata na te leoleoina lona mafaufau, e leai se mea e popole ai, e leai se mea e atuatu vale ai. Amene. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Amene. E pei ona talanoa atu lenei afiafi, e sili atu i le Atua ona suia o tatou mafaufau nai lo le suia o tatou tulaga. Leaga foi a lelei ma maloloina lelei o tatou mafaufau, e leai se mea tatou te popole ai. E manuia lou aiga, e manuia lou siosiomaga, e manuia lou fale faigaluega, e manuia lau aoga, e manuia le mea e atofa e le Atua e te galue ai, ona ua fai ifo lou mafaufau o au o le tagata manuia. Amene. Ia liliuina i le toe fuataina o outou loto. By changing the way we think. Amene. Be transformed. Understanding the way we think determines the way we feel. And the way we feel determines the way we act. Amene. Ae le i lele ifo le vaalele i luga o le o le vateatea se i tulou, ua ngai le mafaufau o le tagata. Ae ke le i aveina le taavale manaia ngai ke tietie ai, sa i le mafaufau o le tagata. Ae le i ola le moli o lou fale, sa i le mafaufau o le tagata. Praise the Lord. The way we think determines the way we feel. O le mea tatou te mafaufau ai, e tupu mai ai o tatou lagona. Amene. And the way we feel determines the way we act. So o mea uma la i le mafaufau o le tagata, e tupu ifo i ona lagona, ona oo ai lea lea o le gaioiga i le tagata e faagaioi le mea. Ae le i pai lou lima i le isi tagata na fai ifo lou mafaufau, e tatau ona e alu i o, faatino, faataunuu. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei afiafi. Mea na lea e faamalosi ai le polokalame ma le tatou auaunaga i lenei afiafi, e sili atu i le Atua ona suia o tatou mafaufau, nai lo so o se mea lava o lo o tatou naunau i ai. Amene. God is far more interested in changing our mind than in changing our circumstances. Amene. Sili atu. Aisea? A tatou vaavaai tusi a Mataia lona mataupu e 4 fuaiupu 17, o le savali lea o lo tatou Alii Faaola, na sau ai lana misiona, ia outou salamo. Amene. Ia outou salamo, auā ua latalata mai le Malo o le Atua. So o le salamo la, e le o lou tagi i luma o le o le taimi o le valaau, koe oo foi lea i le isi aso sa e koe savalivali atu e koe tagi foi tama faamagalo mai. Koe oo foi lea i le isi masina e koe savalivali mai tama ua ou sese foi. E le tagaina i le taga a tatou le salamo Samoa. Ae fai mai Iesu, Ia outou salamo, auā ua latalata mai le Atua. I se isi faaupuga, Ia liliuina i le toe fuataina o outou loto. Be transformed by renewing our mind, by changing the way we think. Amene. Mai Iesu, sui outou mafaufau. Sui mai le leaga i le lelei. Amene. Sui mai le pai e ko anga e faitau le upu a le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. Ia outou salamo. That is Jesus' very first public statement. O le malelega muamua lava lea o le tatou Alii Faaola na afio mai lenei lalolagi, ma le savali o le Malo o le Atua, ia outou tagata uma, ia outou salamo, auā ua latalata mai le Malo o le Atua. O lo o agai mai le Malo o le Atua, o lo o i totonu foi ia te outou le Malo o le Atua. Amene. Ua vaai lea i le faigofie o le fetalaiga o le tatou Alii Faaola. Ae le o le ituaiga salamo foi lea a tatou e uma lava tausaga lenei o Viia le Alii. Se tamai faafetai i le upu a le Atua folafolaina lenei aso e lana auauna. Se tamai mea e faatino ai le salamo. Na le sui mai ai i le isi pito i le isi pito. Amene. Na le sui mai ai le leaga i le lelei. Savali le amiotonu o le Atua. Savali le upu moni a le Atua. Amene. Ona a lea? Ona faaopoopoina lea o mea uma ia te i tatou uma lava e pei ona talanoa mai ai le Afioga a le Atua mo i tatou. Amene. So aisea la e taua ai le le sao o tatou filifiliga ina ia mafai ona control e tatou o tatou mafaufau? Aisea e ala ai ona taua le maloloina lelei o le mafaufau o tatou? Leaga so o se mea lava e amata lava i le mafaufau. Amene. Aleluia. Pei ona faasoa atu i lenei afiafi, tala faataoto e 4 fuaiupu 23. Ia sili ona leoleoina o outou loto, nai lo le leoleoina o mea uma lava aua e tupu mai ai le amio. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Samoa le atunuu pele. Faafetai i le Atua, talitonu foi tele savali feau eseese o le Malo o le Atua i lenei aso i le fata faitaulaga o lo o e galue ma e punou ai. Viia le Atua. Faalogologo foi ma le totoa i le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua i lenei aso, talanoa i le Tulafono ma le alofa tunoa. Praise God. E i ai talitonuga o lo o fetaui lelei foi ma le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Aua fai mai le Tusi a Roma e 7 fuaiupu e 22 agai 23. Aua ou te fiafia i le Tulafono a le Atua i le tagata i totonu. A ua ou iloa le Tulafono ese i ou tino, o lo o tau le taua i le Tulafono a lou mafaufau. Ua fai foi au ma tagata o taua i le Tulafono a le agasala o lo o i ou tino. Praise the Lord. Amene. So o le faamanatu mo i tatou i lenei afiafi, Be careful how you think, a, e tatau ona tatou faaeteete i mea tatou te mafaufau ai. E tatau ona tatou faautauta i taimi tatou te nofo ai i lalo ma e mafaufau. Mea lea e ese le taua o lou lelei ma le Atua i taimi uma. A oo ona tatou lelei ma le Atua i taimi uma, so o se taimi lava e te nofo atu ai i lalo o vae o Agaga Paia, e faasoasoa mai Agaga Paia ia te oe Lona sosia ma lona tamaoaiga, le tofamamao, le faautaga loloto. Viia le Atua, ese le taua o le tatou lelei ma le Atua i aso uma. Amene. E maloloina ai o tatou mafaufau. E liliuina ai tatou i le toe fuataina o tatou loto. Ae ese le matagofie o le upu a le Atua a. Aua ou te fiafia i le Tulafono a le Atua i le tagata i totonu. A ua ou iloa le Tulafono ese i ou tino, o lo o tau le taua i le Tulafono a lou mafaufau. Mea lea e feteenai ai le tino ma le agaga. Mea lea lea na feteenai le le agasala ma le mafaufau o tatou i taimi uma lava se i tulou lau faafofoga mai Samoa le atunuu pele. A o fesoasoani a le polokalame i lenei afiafi. Ua fai foi au ma tagata o taua i le Tulafono a le agasala o lo o i ou tino. So o le mea lea, ae, ae tatou te le i faatinoina le mea sese, ae tatou te le i faatinoina le filifiliga sese, ae tatou te le i agasala, sa i lou mafaufau e te faia. Because everything starts from the mind. O mea uma lava, lea fai mai tala a le Tusi Paia, ia sili ona leoleoina o tatou loto o lo mea uma lava. Amene. Aua e a, e tupu mai ai le amio. O tatou e oo i le vaai o le faalogo, e agasala ai lava tatou. Ae mea lea ese le taua o le tatou lelei ma le Atua i aso uma lava. So o se taimi tatou te nofo atu ai i vae Agaga Paia, e faasoasoa mai Agaga Paia ia te oe Lona filemu, Lona manuia, Lona tamaoaiga sasaa mai, so o se mea ma so o se taimi e te savali ai i lau savaliga faaleagaga, i lau savaliga o le faatuatua, e muamua le Atua i so o se mea. Amene. Lona uiga, so o se mea lava, so o se gaioiga, so o se faalogona tatou te i ai, e mafua mai i o tatou mafaufau. Amene. O se taimi foi e aoga mo i tatou uma lava, koe siaki o tatou tagata i totonu, o lo o talanoa i o tatou mafaufau. Leaga a lelei o tatou mafaufau, e iloa i o tatou lagona, e iloa i a tatou gaioiga. Amene. Viia le Alii. So, o le taua la o le aoaoina lelei o i tatou ia faapena ona pulea lelei o tatou mafaufau, leaga o tatou mafaufau o lo o control ina o tatou olaga. Amene. Viia le Atua. Po o le a le naunau o lou tama ma lou tina, a fai ifo lava lou loto talavou e te le, e te le fia ai, e fai mai lava lou mafaufau e leai. Ae o le taua lea o le toe aoaoina lelei ina ia mafai ona pulea e tatou o tatou mafaufau, leaga o tatou mafaufau o lo o control ina o tatou olaga, mea uma lava, o lau taimi ma le Atua, o lau taimi i au meaaoga, o lau taimi ma lau galuega, o lau taimi ma le ministry o lo o e galue ai, o lau taimi ma lou toalua ma lau fanau, e control e o tatou mafaufau. Amene. Viia le Atua. Lua, o le taua e tatau ai ona tatou aoaoina lelei le pulea o tatou mafaufau, leaga foi o le, o le, o le taua lea o lo o i luga ia, i o tatou mafaufau. So o se taua o lo o tatou tauina, o luga o le mafaufau. Amene. Aua e ke ala loa le taeao ke sauni ke faigaluega e muamua fai ifo lou, lou loto a, po ke alu e ke faigaluega pe leai se ua la e ka mai le afā. Amene. Aleluia. Taua tele a. Le isi mea e taua ai le aoaoina lelei o tatou mafaufau, tatou te maua ai le filemu o le Atua ma le olioli mai le Atua. E vaai ai, a oo ina maloloina lelei o tatou mafaufau, pa ane lava le pomu i le isi pito, pao mai tua o lou tuafale, leai ma se mea e te gase ai. Amene. Leai ma se mea e te popole ai. Leai ma se mea e te atuatuvale ai. E i le taimi e oo mai ai le oge ia te i tatou, e i le taimi e afea ai lou fale i le mativa, e leai se mea tatou te popole ai. E leai se mea tatou te atuatuvale ai. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Aisea? Leaga ua uma ona aoaoina i tatou, a, mai tala a Paulo, ua aoaoina au, fia ai, fia inu, matelaina, sasa soo, faapuapuagatiaina, faalumaina, ona o le talalelei, a ua uma ona aoaoina au. Ae sau Iesu fai mai, Mataio e fa fuaiupu e fa, E lē na o meaai e ola ai le tagata. Amene. A o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Praise the Lord. Amene. E taua tele le toe tapenaina ma le toe aoaoina lelei o tatou mafaufau. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia liliuina i le toe fuataina o outou loto. Ese le taua o lenei mau mo i tatou uma lava o fanau a le Atua. Ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua. So o se taimi a tatou te faalogo i le upu lea, le finagalo o le Atua, le finagalo o le Atua. Lea la ua fai mai foi le tatou mau i lenei afiafi, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua. Every time we hear the word the will of God, the will of God, the will of God, it refers to the kingdom of God. Amene. Leaga foi o le finagalo lea o le Atua, ia oo mai lona Malo, ia saofaga uma tagata i le Malo o le lagi, ia saofaga uma i tatou i le Malo o le malamalama. Amene. Fai mai lea o le tatou mau i lenei afiafi, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Haleluia. O mea uma lava ia e mafai ona maua e tatou le fanau a le Atua pe a oo ina maloloina lelei o tatou mafaufau. Pe a oo ina aoaoina lelei tatou leaga o tatou olaga, o mea uma lava o lo o tatou faafoefoeina, e amata mai lava i o tatou mafaufau. Amene. Ae sili ona taua le tagata o lo o nofo i lalo o vae o le Agaga Paia, ma faapea atu ia Tama, Tama, aoao mai au, faatonu mai au, faapoto mai au. Amene. Leaga e fai mai le tala a Tavita, Ua muamua i le tafaoata ona ou alaga atu, ua ou faamoemoe i lau Afioga. Amene. Na Iesu e le na o meaai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua, tatou te ola ai, tatou te manuia ai, tatou te saoloto ai, tatou te faatinoina ai le finagalo o le Atua. Amene. E vaai ai le tala a le Afioga a le Atua mo i tatou, Ua muamua i le tafaoata ona ou alaga atu, ua ou faamoemoe i lau Afioga. Kou ngai ke maimoa mai lenei afiafi, tele o taeao na vaai atu fai e alu loa e faigaluega. Galo ia te i tatou na faafetai i le Atua. Amene. Galo ona tatou vivii i le Atua ma faafoi ia te Ia le viiga. Pei ona aoaoina e si o matou tama faaleagaga i le tele o taimi, o le isi lava tagata, fai o le galo ona faafetai i le Atua i le taeao, galo ona fufulo atu ma mata se i tulou. Amene. Ua galo atu ai, galo uma mea uma. Viia le Atua. Aisea? Ina ia taua le aoaoina lelei o i tatou, ia pulea o tatou mafaufau. Amene. Taua tele. Viia le Atua i lenei afiafi. Mai ua tele lava lou naunau i lau Tulafono, ou te mafaufau i ai le aso atoa. Le a le Tulafono? Le upu lea a le Atua Samoa le atunuu pele. E te mafaufau i ai i le, i le aso atoa, i le ao ma le po, po ma le ao. Ua tele lava lou naunau i lau Tulafono, ou te mafaufau i ai i le aso atoa. Amene. O le mea e sili ona taua i le pulea o tatou mafaufau ma le aoaoina lelei o i tatou, ia suia o tatou mafaufau, sui mai le leaga i le lelei, o le fafagaina lea o i tatou i le upu a le Atua i aso uma ma taimi uma. Amene. Viia le Atua. Hallelujah. To have a healthy mind is to feed our mind with the word of God, with the divine truth. Amene waia. Fai mai le Ioane 8 fuaiupu 32, Auā o le upu moni lea na te faasaolotoina i tatou. Amene. Aleluia. Viia le Atua i lenei afiafi. Pau lava lea o le mea e mafai ona faasaolotoina i tatou. Pau lava lea o le Tulafono, pau lava lea o le upu, pau lava lea o le information, tatou te maua ai le filemu, tatou te maua ai le saolotoga moni. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. O se faamalosi lena mo i tatou i lenei afiafi. Samoa le atunuu pele, le aiga o le Atua, le aiga o le faatuatua, ia tatou tutumau i le mea ua uma ona aoaoina ai tatou. Amene. Ia faamausaliina lo tatou faatuatua. Ia faamausaliina lo tatou talitonuga atoatoa. O mea uma lava o lo o agai mai i lenei lalolagi, o lo o uu mauina i le aao malosi o le Atua. Amene. Ae pau lava lea o le mea tatou te maua ai le filemu. Pau lava lea o le mea tatou te maua ai le olioli i taimi o faigata ma le taimi o puapuaga. Ae a le tala a le Afioga a le Atua mo i tatou i lenei afiafi? Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa, o mea uma la e mafaufau i ai o tatou loto, e malie i le silafaga a le Atua, e lelei i le silafaga a le Atua, e atoatoa i le silafaga a le Atua. Amene. Be transformed. Ia liliuina i le toe fuataina o outou loto. Galue fiafia lenei vaiaso. Amene. Folau fiafia i lenei vaiaso. I le assignment ua uma ona tapena e le Atua mo oe i lenei vaiaso, o lau galuega, tonu o tatou aiga, faamalo le tatalo i auauna a le Atua, faamalo le tatalo i le au matutua, faamalo le tatalo i le tino Keriso, o le au faatuatua. Ea, lea lava tatou te saogalemu i aao o le Alii. Amene. A o le finagalo o le Atua mo i tatou i lenei afiafi, ina ia liliuina o tatou loto. Tama i lenei afiafi, agalelei atu lau afio. Pei ona e fetalai i le Atua i le perofeta o Isaia, So o se mea e te auina i ai lau upu, e le fo'i fua, Tama. E faataunuuina le mea na e auina mai ai lau upu. Lau savali lenei afiafi le Atua, faataunuuina e lau Afio. Agaga Paia, faamaluluina o matou loto, auā lou finagalo paia mo i matou. Faafetai Tama i si o matou atunuu pele o Samoa, tuuina atu lenei vaiaso i ou aao, tiute ma faiva masani feagai ai lou atunuu, maise o Ekalesia ma Faalapotopotoga, tonu o aiga, tonu o Matagaluega, tonu o nuu ma Ekalesia, E ia faapena le Alii e ona i ai Tama lou agalelei. Fesoasoani mai lenei afiafi le Alii e, pe a matou malolo Tama i se taimi o lenei po, agalelei atu le Atua. Lou aao i luga i o matou aiga, o matou fale, o matou fanua, o matou laueleele, ia faapena le Atua ona matuaʻi kavaina i le toto o le tamaʻi mamoe matou te saogalemu ai. Tama oi lava o faalogologo mai le Atua o manaomia lau fesoasoani, lau upu lena ua muamua atu. O i matou le Alii e ua na o ni mea faigaluega. Agalelei lau afio i le tino Keriso, maise le Alii e o faiva folafola o le talalelei lenei vaiaso. Maise foi le la ituvai le Alii e o tapenaina i latou i sauniga o le talalelei, i sauniga o le Malo o le Atua, ia i ai le Atua lou agalelei i au auauna i so o se fatafaitaulaga, auā le savali o le filemu. Tama lenei afiafi, agalelei mai lau afio, faamanuia ia i matou uma lava lenei po, o ai lava Tama o i ai se manaoga faapitoa, pai atu lau afio Tama e ala i lau upu. Pai atu lau afio e ala i lou agaga paia. Tama lenei afiafi, ia faamalosia ma faaolaina se agaga mo oe ma lou finagalo. Ia le matou tatalo, auala atu ia Iesu le matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, Samoa le atunuu pele, aemaise foi le tino Keriso faafogafoga mai. Ia, o le faaiuina lea o le tatou faasoa i lenei afiafi, ina ia mafai ona logo puialiiina pea le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava Samoa. O lenei lava auaunaga e patino mo tagata Samoa ma so o se tagata lava. Fai, o lea foi e i ai ia talavou o lo o faaaogaina le gagana e faapena ona oo ai le talalelei i so o se tagata. Ia, o lenei afiafi, ia faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava, aemaise foi ia auauna a le Atua. Faafetai la outou tatalo, faafetai la outou tapuaiga, ia o lo o manuia ai so o se auaunaga. Aemaise lava i matou le fanau o lo o faaaogaina mo le finagalo o le Atua. Faafetai tatalo, faafetai tapuai. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai tele lava i auauna a le Atua o lo o i luga o le tatou auaunaga. Ia, mai lava i le taeao, susuga i le faafeagaiga ia Fiu i le Areto ma le Uaina, susuga i le faafeagaiga ia Sabeth ma le faletua ia Ruby, susuga i le faafeagaiga ia Rokeni i se taimi ananei i le afiafi. Faamalo faafetai, faamalo folafola. Nei foi vaiaso tatou tapena atu mo polokalame masani a le tatou auaunaga, matou te manaomia lau tatalo Samoa, matou te manaomia lau tatalo le tino Keriso, faaauau i lea aso ma lea aso, ia auā le tatou auaunaga, ina ia mafai ona oo i tonu o maota ma laoa ma so o se nofoaga le finagalo o le Atua mo i latou uma lava o lo o manaomia le fesoasoani. Ia, aemaise o i tatou, amene, e manaomia i tatou le upu a le Atua i aso uma o le tatou savaliga, ina ia aua ne i faapena ona augatā i tatou, amene, aua ne i ai le faapalapala ia te i tatou, a o le malosi ua aumai, o mea uma ua aumai e le Atua, ina ia tatou fesoasoani ai i le tino Keriso. Faafetai atu i lau tatalo, i latou uma lava o lo o i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia le susuga i le faafeagaiga ia Fereti, faafetai Dad mo le tapuaiga, faafetai foi le mafuta mai lenei afiafi, ia manuia malologa o lenei afiafi, ia o le susuga i le faafeagaiga Valley of Hope mai Amerika, faafetai Pastor le mafuta mai, le uso ia May Salapati mai Wellington, faafetai uso le mafuta mai, Tim and Esther, faafetai le mafuta mai. Praise the Lord, hallelujah. Liga Lam Sam, faafetai tuafafine le mafuta mai, Sinapati Ave, ia o i latou Leonard, Lene, faafetai uso le mafuta mai lenei afiafi, agalelei atu le Atua ia te oe ma le aiga, Siamani Tofilau, Fale o Maleleiga Vaisagote, Lucia Wright, Tofiga ia Lise Afele Maiava, praise the Lord, Tofiga ia Sulia Soalii o Keti Levi, faafetai le mafuta mai, Joshua Tavita Manuo, Aperamo Maivala, Galumalemana, ia mai Kalaisitete, Ali Alapati, Tanielu Nafoi, Viia le Alii, Rose Archie, Vivian Tulai, si ou aunty lea ia Elena mai Rotorua, Tariu Tuia Letoa, Taele Faletua ia Taele Komiti, faafetai Faletua le mafuta mai, Soo Mataafa, Viia le Alii, Paulina Selau, Siaosi Autagavaia, Manu Avapalu Brighton, Eve Kasio, Faatoia Taulapapa, faafetai tele lava le faasoa mai foi i lenei afiafi. Siisii Mane, Viia le Atua, Praise the Lord. Seiuli Aaifou, Amene. Ia Amazing Grace Ministry Kelston, faafetai Pastor le mafuta mai lenei afiafi. Haleluia. Auapaau, le sa, Failauga Masoe, Lui Lua, faafetai lau susuga i le faafeagaiga. Paulo Malae, Israel Bartley, faafetai uso le mafuta mai, malo le galulue i le finagalo o le Atua, viia le Alii. Vaavaai atu foi i le pagatia i lea aso ma lea aso i le finagalo o le Atua, faamalosi, malo, malo lava le galue mo le viiga o le Atua. Filemoni Leau, Leui Galan, ia o le tuafafine lea lea Lauiula Kaisa Afoa, ia ma Manuia Tepoi Malaki ma i latou uma lava, silafia e le Atua lou suafa i lenei afiafi. Ia agalelei atu le Atua ia te oe ma lou aiga, ia manuia tele ia lenei vaiaso i lavasiga ma faiva alofi aao o lo o faapena ona feagai ai i lea aso ma lea aso. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava, ia o ai foi ua misi atu lona suafa, ia o lo o silafia e le Atua oe i lenei afiafi. Ia o le tatou auaunaga lena, ia faamanuia tele le Atua, taimi masani i le aso a taeao, i le tatou polokalame Tutulima le Afi, susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia ona sosoo mai lea i le itula e 8, ia le susuga ia Rolani Mikaele mai Ausetalia i le tatou Daily Devotion, Fiu Alesi i le 6 i le taeao, Rolani Mikaele i le 8 i le taeao, 10 Pastor T Laulelei ma le faletua ia Vailoa Kerifi, ia seia oo lava i tatou auaunaga i le upu a le Atua o lo o faapena ona faasoa atu ai auauna a le Atua, ia seia oo atu i le tatou taulaga afiafi, aua le auina atu o le tatou taulaga afiafi mo oe ma lou aiga. Faafetai lau tatalo ona o Iesu. Amene. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen.